Lebaran make baju apo ini? Tetanggo biaso galak nyemur, ini idak taun ini caknyo. Oh, dah nyamuk mano banyak pulo. Woi, Bang, mak mano, Bang? Rumah kami katek apo-apo. Pucuk meja makan cuma ado sirup ini lah, dikit lu habis. Nah, ini nah. Pikir tadi roti komplit, dak taunyo busa. Bukan, kamu tu ngapo? Tumpak-tumpak masuk, permisi dak. Maaf lah, macam itu, Bang. Kami ni kelaparan emang, dak tahan lagi. Cuma rumah kamu lah, kukira ado makanan. Buka tadi enggak make apa-apa. Cuma pempek sikak. Cuka enggak ada, Bang. Mentak kepala, Bang. Menyut ulu hati gua. Muka pucet nanya nah. Usara aman becak mak gitu ya? Nah, iya, Abang bener kali. Udah, becak mak gini aja. Cak mana, Cak mana, Bang? Gua kan udah sering mengkatakan. Katakan apa, Bang? Kalau haus, kalau lapar, terus kalau nak nonton live band, Nah, kemana itu, Bang? Hard Street. Hard Street. Ih, lengkap di sana menunyo. Pengen, Bang, pengen beladas. Payo kita bukber di sana, eh. Ah, payo. Tapi jam cak ini bukan bukber, nak sahur gitu nih jam cak ini. Sudah, sahur, bangun, Bang. Sahur bangun kita, Bang. Ayo.